Ñañachay turachay llaqtamasi, allillanchu imaynallan kakushanki. Bienvenida, bienvenido nuevamente a Vive el Quechua, un programa de encariñamiento con nuestro idioma y nuestros saberes quechuas. Chayna nispaqa qallarisunchis watuchikuychawan, a ver si adivinas. Imas maris, imas maris, imataq kanman ñanpa hawanpi, ñanpa uranpi partin t'antacha wisch'urayashan. Ay, manachu allinta uyariramuranki? Ama llakikuychu, no te preocupes. Imas maris, imas maris, imataq kanman ñanpa hawanpi, ñanpa uranpin partin t'antacha wisch'urayashan. Kunanqa, ahora tienes hasta finalizar el programa para buscar la respuesta. A ver quién gana. Pin llallinqa, qanchu noqachu. Tusuq masiymi kusisqa kashan. Sullk'a ñañaymi llakisqa kashan. Kuraq ñañaymi phiñasqa kashan. Llaqta masiymi sayk'usqa kashan. El día de hoy aprenderemos a expresar nuestras emociones. Contentos, tristes, enojados, cansados. Feliz contento. Kusisqa. Llapanchis. Kusisqa. Kusa. Triste. Llakisqa. Llapanchis. Llakisqa. No olvides el truco de la doble L. Exagerar los pómulos. Llakisqa. Llapanchis. Llakisqa. Kusa. Enojado. Phiñasqa. Llapanchis. Phiñasqa. Ah, para pronunciar mejor pi, lo que hacemos es respirar un poco y con un poco de airecito decimos pi. Phiñasqa. Llapanchis. Phiñasqa. Y cuando estamos cansados decimos sayk'usqa. Llapanchis. Sayk'usqa. Mucho ojo en la segunda sílaba. K'u. Ahí es como si nuestra boca reventara algo. Y decimos sayk'usqa. Todos juntos. Sayk'usqa. Kusa, kusa, kusapuni. Y entonces, cuando nos pregunten, allillanchu imaynallan kashanki, también podremos responder con estos estados de ánimo. Cuando estamos felices decimos kusisqa kashani. Llapanchis Kusisqa kashani. Cuando estamos tristes, llakisqa kashani. Llapanchis Llakisqan kashani. Cuando estamos enojados, decimos phiñasqa kashani. Llapanchis Phiñasqan kashani. Y si estamos cansados, decimos sayk'usqa kashani. Llapanchis Sayk'usqan kashani. Chayllan chay. Kunanqa ñañachay turachay a practicar se ha dicho. En esta nuestra secuencia conversaremos con el profesor de Arte y Cultura, mediador intercultural Jaime Arauz. Hablaremos sobre el calendario agrofestivo ritual andino. Allillanchu imaynallan turayka kushanki. Allillanmi pana Inés. Kusa. Kay kawsaymanta willariwayku, rimariwayku, imaynan chay? Nuqanchispa kawsayninchismi t'aqakun kay calendario agrofestivo nisqapi ch'akiriy kinray, paray kinray. Ch'akiriy kinraypiqa ñannin kan chay imaymana pachamamanchispa phutunkuna uqariy, paray kinraytaq tarpuy kinray, imaymana chay hallmaykunachi, imakunachi chay kinraykunan muyuyamun. Paywan kuskataqmi watantin muyumun imaymana qhapaq kawsayninchis, pachamamakunaman haywarikuna, ima raymikunapichi purina, ima tusuykunachi, takiykunachi kan. Mikhuykunapas kaqllataqmi, mikhunakunapas kaqllataqmi killan killanta purimullantaq. Anchaypa sutinmi Intiwatana. Intiwatanapiqa nuqanchisqa watapi muyumuqtinmi hatun watata ruwanchis. Chayraykun chay kawsaykunataqa manapuni nuqanchis qunqananchischu. Allinmi, allinmi turay. Ichari imatataq, imatataq niysunman kay qhipa wiñaykunaman, nuqayku wayna sipaskunaman, amachashankuchu manapis chaykunaman? Nuqanchisqa ayllumasinchista llapa runamasinchiskunatan mink'arikunanchis kay kawsaykunataqa sunqunchispi, yuyayninchispi, umanchispin qaqata hap'ikunanchis, taqinanchis. Chay kawsaywanqa allin ch'ila kushka kallpachasqan purisunchis. Mana chayqa k'umun k'umunmi waqlli waqlli purisunman huk kawsaykunata yachapakuspa. Chaynaqa ñañachay turachay ñan yachankiña. El día de hoy hemos aprendido un poco más sobre el calendario agrofestivo ritual andino. Entonces vamos a amachar nosotros también a nuestra naturaleza y todos nuestros saberes y conocimientos. Y esto, ñaña chay turachay, es todo por hoy. Y si tú, llaqtamasi, tienes la respuesta a nuestra adivinanza, no olvides dejarnos tu comentario. Tupananchis kamaña, hasta nuestro próximo encuentro.